E último luna nos a mustra bo eksaktamente kon hòt e dia aki ta bai ta i kon hòt e kampaña ta. Wèl, awe nos ta kulminá pa presentá e promoshon pa Island Extravaganza te fin di siman aki mes i abo mester pone ariba bo agenda. Rekreashon. Rekreashon. Ta asina ku ta falta apenas algun dia mas Tessa pa e Camaro Super Sport aki konosé su ganador. Ban ban check kon e Camaro ta di paden. Edelisa, Bèrdat bèrdat? Wow! Ègt waar. Konta mi di e kiko speshal e Camaro aki ta. Sí, e Camaro Super Sport akinan ta e úniko edishon ku tin di djele aktualmente na Aruba. E ta un Camaro, un outo masha bunita mes ku djasabra lo konosé su ganador, Tessa. Detayesnan ku e outo aki tin ta ta hopi nice, ta hopi nechi. Bunito. E campaña ta ta uno sumamente exitoso, e shete siman a pasa super lihe, ya nos ta para caba dilanti di algun dia mas falta pa e campaña finalisa. Ta asina cu e tombulana di tanto Renaissance Mall, Renaissance Marketplace ta ta completamente yen. Djasabra ultimo den presencia di notario Riazagaray nos a haci esaki, nos a saca tur e couponsnan. E couponsnan a wordo seya den shete diferente saco Grandi. Esakinan ta wardá den un den un lugar, un safety room, ku vigilashon di security i kamara bintikuatro shete riba e kuponsnan aki, kual djasabra notario ku seguridat lo saka tur e sakonan aki di kupons ku ta kontené e kuponsnan i depositá nan den e tómbola grandi na Renaissance Marketplace. Ta asina ku djasabra ya for di oranan trempan di mainta pa dies or di mainta nos ta kuminsá ku e aktividat di Island Extravaganza. Tur esnan por probechá di oportunidat akinan i bin hasi kompra speshal pa e dianan di fiesta pa nan ser kerí na Renaissance Mall. Diferente tiendanan lo tin ofertanan speshal e dia akinan. Tambe nos ta bay tini un wine and cheese tasting completamente gratis. Lo tini un DJ como entretenimiento den mall y pa atardi nos tini acoustic soul. Ta asina cu tur esnan cu ainda no a haci nan compras of nan tin nan recibo di compras y no a haya un chance pa reclama esaki, nan tin oportunidad di haci el te cu djasabra 30 di november pa exactamente shet or di anochi e tombola den Island Extravaganza Booth Den Renaissance Mall lo wordo cerá. Shete or di anochi exacto notario lo pasa y e lo recoge e tur e couponsnan na Renaissance Mall. E unico tombola y Island Extravaganza booth cu ta keda habri te cu ocho or di anochi ta na Renaissance Marketplace. Asina ta tur e clientenan tin oportunidad di bin cu nan recibo di compra y cambia esakinan te shete or di anochi na Renaissance Mall y ocho or di anochi na Renaissance Marketplace. Mester ta presente djasabra 30 di november. Caminda cu pa nuebe or di anochi den presencia di notario lo saca e ganadornan di e campaña di Island Extravaganza y nos kier a recorda tur nos clientenan pa ta presente cu un ID valido. Cu un ID valido nos ta comprende bo cedula di identidad, bo passport o bo rijbewijs. Carchi di compania y carchi di AZV no ta wordo considera pa ley como un ID valido. Ta asina cu na Renaissance Marketplace nos ta cuminsa pa seis or di atardi. Pa e muchanan nos ta bay tini un kids corner. Aki nan lo ta bay tini dino jump, trampolin, arts and crafts, face painting. E muchanan tin oportunidad di decora nan propio cupcake y cookie. E tema ta dedica na Sinterklaas y Zwarte Piet y nos ta bay tin Sinterklaas y Zwarte Piet tambe presente na Renaissance Marketplace djasabra. Tur e restaurantnan lo tini un menu diferente cu ofertanan special. Tur e tiendanan tin un bazar kaminda ki nan e klientenan ta haya oportunidat di hasi nan kompras pa temporada di fin di aña. Pa eksaktamente seis or di tardi nos ta kuminsá ku entretenimiento di Rincon Boys, Infusion i pa ocho or i mei di anochi nos ta kuminsá ku Dreams for di Kòrsou.